Maupay nga adlaw mga kabugtuan ko dida kan Hesu Kristo. Adi na kita han ikaruhaan kagupat nga Domingo han katuigan. Ako hi Sister Mary Jan Sakay han Franciscan Handmaids of the Lord. Para hanyana nga gospel power hawaray-waray. Niyan kinadto Jesus nga naniya mga tinunan ha mga baryo han Cesarea Filipo. Ginpakianhan niya hira dida hadalan. Pag sumati daw ako niyo, hinuman kuno ako sumala han siringhan mga tawo. Binaton hira, may nasiring nga ikaw amo hihuan nga parabunyag. Nasiringan ibahi Elias ka, samtang nasiring na naman ang iba, usakahan mga manaragna. Hikamo, ano man isisiring niyo, hinugod ako. Nagpakya na Jesus sa ira. Binatun hi Pedro, ikaw ang Mesiyas, nga nagsugo Jesus sa ira. Ayaw kamo pagsumat bisan kan kanay mahitungod ha akon. Niya nagtikang Jesus pagtutdo han iya mga tinunan. Kinahanglan magantos an anak han tawo, nga nigsalikway hiya han katigurangan, ngan han mga puno han kapadian, ngan han mga magturutdo han balaod. Pagpapatayon hiya, kundi mababanhaw hiya katapos hintulo ka adlaw. Iginsumat niya ini hinwaray lipod-lipod ha ira. Ibinulag anay ni Pedro Jesus nga nakiglantugi ha iya. Kundi liningi Jesus, siniplat ha iya mga tinunan, ngan ginbusaan hi Pedro. Iwas sa akon Satanas. Kanan tawula an imo panhunahuna, diri kanan Dios. Ngan gintawag ni Jesus an mga tawo, patian iya mga tinunan nga ginsiring hira. Kun hinuan karuyag bumunyog ha akon, kinahanglan limuto niya an iya kalugaringon. Magpasanan iya cross, ngan sumunod ha akon. Kaya dun karuyag magtalwas sa niya kinabuhi, ini mawawara ha iya. Kundi adton mamamatay tungod ha akon ngan han maupay nga sumat, mabubuhi hiya. Hi Pedro og an iya mga upod nagtutuo nga ang titulo may da mga kondisyones nga estado han kalibutanon ngan tawhanon nga katumanan. Kaurugan han mga Hodyo, didahan ira pagkilala han Mesiyas nga upod han panaad han tuli ni David, nga amo an magpipirdi han mga kaaway han Israel. Nga namo an magtutukod han monarkiya ug ginhadian ni David. Pero an kanan manunubos, paagi ni Jesus amo an nabaliktad an mga ginpapamulat. An katumanan ug an estado han ginhadian han Dios daw, lumaway pinaagi hin mapainobsanon nga pagserbi. Pagsugot ngan an pagsakripisyo. An kanan Mesiyas dadangatan nga nagpapamulat kan Jesus ha Jerusalem, kunano an igintakda ni Propeta Isaías, mahitungod han pagpasakit han surugoon ni Yahweh, didahan siyahan nga pagbasa. Para haaton nga aada na han 21 nga siglo, diin ang gidadakui nga diri pakasantop ha pagpinsar nga an kadadangatan kan Jesus nga hiya nag-uusaan. Ngan ini natuman duha na kayukot na katuig. Amo inakumplito nga panhinabo nga diri naghuhulat hin pamuralaton tikang haaton. Di ba kita ang lawas ni Kristo? Ang lawas nun nga nagdudugtong ngadto kan Kristo ha espasyo ngan oras. Sanglit kay ano nga Jesus ginpahilarom an pag-esplikar ngadto han mga matuod. 2000 anyos na hadto hiya iginpasamwak para haaton nga amo lagihap naglalarab nga gugma. Igdiwara an iyo kalugaringon.
alsaha ngan isangat an cross, ngan sunod ha akon. Jesus, amo an aton dadangatan, ngan para ha aton gihapon. Ginoo Jesus, buligi kami, nga amon matakos an amon mga pag-intindi, han makaurulang, han pagsakit ngan kapirdi, daw amon kinasingkasing, nga amon pagbulig, dida hanimo Diyos nun nga amon kakadtuan. Amen.